millions of farmers no longer forgotten. We are ready to walk with them to the next chapter of economic freedom. 3 years ago, education was in distress. Classrooms were overcrowded. Many universities were technically insolvent, and teachers were overwhelmed. Today, we have hired 76,000 teachers, and by next month, a total of 100,000 teachers, the largest recruitment of teachers in Kenya's history. We have built 23,000 new classrooms, and 1,600 laboratories are under construction across the nation. Importantly, through the student-centered funding model, we placed the learner at the heart of our reforms. For the first time in our history, scholarships and loans now follow need and merit, ensuring that every deserving student has a chance and a just and equal opportunity to pursue their dreams. Nearly 500,000 students have already benefited from this funding model. Students who, under previous systems, would have been excluded by policies that failed to recognize them. This reform has lifted the financial burden from families and enabled students to choose courses that align with their talents, with their aspirations, and with the needs of our nation. Our healthcare, we have another irrevocable decision that no Kenyan should be too poor to live. For decades, universal health care was spoken of, but in our time, it is being actualized. We engaged 110,000 community health promoters who are now reaching millions who were once excluded, forgotten, and without access to health care. CHPs have already visited over 9 million households, screening millions of Kenyans for various ailments, including diabetes and hypertension. At the same time, we built a unified health information system that now gives us full visibility of our health facilities, patients, their progress, enabling us to track healthcare delivery in real time. Today, over 28 million Kenyans are registered under the Social Health Authority, up from Mũnini wa President Kithure Kindiki asya kana Kenya ĩendeea na kũkitĩa maũndũ me kĩvathũkany'o ala maendee na kũvinyĩĩa ene nthĩ yĩvo nzaa na mũnyao vamwe na maũwau kwĩkĩĩthya kana ene nthĩ nĩmakwata maũthasyo me kĩvathũkany'o ũte na ũthasyo wa kwĩneenea vate kũlikĩlĩlwa na ĩngĩ ũthasyo wa nyũmba sya maũvoo kũnengane maũvoo vate kũlikĩlĩlwa. Aiweta kana ungu wa ũtongoi wa Kenya Kwanza nĩmekũendeea na ũsukumĩa maũndũ aa na kũlilikana ala mokitĩe ũthasyo wa nthĩ ya Kenya. Kindiki aneenea kyathĩnĩ kya Jamhuri Day kĩwanzanĩ kya Nyayo Stadium. Mr. President, this generation will never pay fully the sacrifice and the debt of those who paid the ultimate price and sacrifice for the independence of our country. Mr. President, fellow Kenyans, we will also not pay fully the debt imposed on us by those who fought for the expansion of the civil and political liberties that we enjoy today. The last thing I want to say, Mr. President, before I invite a few guests to say hi in 1 minute, is to say, as we move into the future of our country, building on the foundation of those who fought for the freedom and liberty of our country, building on the hard work of those who fought for the expansion of civil and political liberties that we enjoy today. We look forward, under your leadership, Mr. President, to firm up on that foundation and that hard work and expand on the empowerment and the socio-economic liberty for the people of Kenya. And therefore, going into the future, we will push under your leadership for a country where all its citizens do not just enjoy the freedom of expression and the freedom of the media, but they also enjoy freedom from hunger, freedom from sickness, and freedom from all the dangers that threaten human survival, especially poverty and the other economic perils that endanger our sustainability and our survival. Ngavana wa kaunti ya Ilovi, Johnson Sakaja, easya kana ala mokitie ũthasyo wa Kenya ta mekĩie mũsingi na ve vata atongoi makendeea na kwaka kĩla kyambĩĩiwe kwĩ vo kũkitĩa maũndũ me kĩvathũkany'o. Aineena kyathĩnĩ kya Jamhuri Nyayo Stadium nĩwamũkathĩa mũtũtia ndongoi ya ODM, Raila Odinga, kwĩtha e ũmwe kũkitĩa ũthasyo ayendekethya kĩwanza kya Talanta Stadium kwĩtanĩwa na ĩsyĩtwa ya Raila Odinga kana Raila Odinga International Stadium nĩ kana kũlilikana kĩthito kyake. Mwingine ambao ni shujaa wa Nairobi alikuwa ni Raila Amolo Odinga. Baba Raila Amolo Odinga, sisi kama watu wa Nairobi tunamenzi. Ndiye alikuwa mbunge ambaye amehudumu kwa muda mrefu, na hii kwa sisi sote ndio siku ya Jamhuri ya kwanza bila baba wetu. Tunaomba ya kwamba Mungu azidi kumlaza pema, na ile ambayo tunaweza fanya ni kuiga mfano ambayo alituachia. Tunawakumbuka hawa mashujaa wetu na kuwaenzi ili kuwahifadhi matendo yao na kuyapitisha kwa watoto wetu kwa ajili ya kesho. Pili, tunawakumbuka ili kuwaiga, tukijifunza kutoka kwa mafanikio yao na pia kwa makosa yao, ili kwa wakati ufaao mafanikio yetu kama Wakenya yaweze kulinganishwa na yao. Tatu, ni lazima tukamilishe kazi walioweka misingi. Wao waliweka msingi, jukumu letu ni kujenga jengo ambalo linastahili heshima ambayo wametuachia. Hatutishwi na wajibu, hatutishwi na wajibu ambao tumeachiwa kama viongozi, kwa sababu tunakaribisha wageni kila siku na tunaendelea kujizatiti katika sekta hii. Vile tumesikia waigizaji wetu wakituonesha, na Wakenya lazima tuelewe, mtalii sio ati lazima iwe ni mzungu. Pia sisi tunaweza kuwa ni watalii. Wangapi wenu mmetembea katika Nairobi National Park? Wangapi wenu mmefika katika Giraffe Center? Sisi kama Wakenya tujaribu pia kutembea na kujua taifa letu. Mheshimiwa, kwamba mwaka ujao sherehe hii itafanywa katika uwanja mpya wa Talanta ambayo unaendelea kule Lang'ata Road. Sijui kama utatukubali. Na sisi kama watu wa Nairobi tunakuomba uwanja huo uite Raila Odinga International Stadium ili kumkumbuka baba wetu ambaye alituacha. Ndongoi ya kyama kya Wiper Patriotic Front, Stephen Kalonzo Musyoka, easya kana kũkomana kwake na atongoi ma Ameru nĩ ũĩkĩĩthyo wa kyama kĩĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo ndũmu na mbaĩ syonthe Kenya, aithingĩĩla kĩla Kenya ĩkwenda nĩ mũtongoi ũkwĩthukĩĩsya mwene nthĩ. Meshack David na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya Wiper Patriotic Front, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, mũthenyanĩ wa ĩyo nũtongoesye ũmbano wa amemba 300 kuma mbaĩnĩ ya Ameru. mũũndanĩ wake ũla wĩ kĩsionĩ kya Kĩthimani, kĩlĩonĩ mbunge kya Yatta kaũntĩnĩ ya Masaku. Wakati tulifika, hawa watu wote tuliwaambia star 509, na tulichukua about 30 minutes. Wote tumewarecruit, wameingia kwa chama. Kwa hivyo, ningependa kuwashukuru kwa sababu mmeingia kwa chama. Jambo la pili ni kusema sisi kama chama cha Wiper tunawakaribisha nyinyi wote hapa kwa His Excellency. Atongoi kĩvathũkany'o kuma ngalĩkonĩ ya ũlei evo ũla ũnaĩ spika wa mbunge nene na ĩngĩ mũtongoi wa kyama kya DP Justin Muturi, ũla ũnaĩ minista mũvĩanĩ wa ũĩmi Mithika Linturi, nĩmeivikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. Si Ruto niliuza Meru yote? Kwani sasa kuuza Ruto na Kalonzo ni nani rahisi? Ni nani rahisi? Huyu mtu anatuita wa kabila, na ndibwire. Kalonzo akaria Kamba na ata kukuigua. Akurukura interpreter. Ruto atia uyo tukacha mwathani akutharima kwa bunge. Kwa sababu sijajua William Ruto shida yake na nchi hii ni gani? Kila kitu, kila kitu. Ukisikia Talanta Stadium, sasa iko hii inaitwa Talanta Stadium, tunashinda tukiimbiwa kila siku. My brother here, Linturi anakumbuka hiyo kitu wakati Ababu Namwamba alianza kuongea mambo ya hiyo kitu, akiwa wakati ya cabinet, mambo ilipelekwa hivi. Aineena kavindanĩ kau, Kalonzo nũwetie kana kũkomana na atongoi ma Ameru nĩ wĩkĩĩthyo wa kyama kĩĩ kwĩthĩwa na ngwatanĩo ya mbaĩ syonthe vaa nthĩ ya Kenya, wĩananu, umĩlu na kũmanenga ene nthĩ mwanya wa kwĩyĩelesya. Panga vile tutachukua tulete Eastern Province kiti ya urais. Mbona hamupigi makofi? Na kwa hivyo ndio sisi tunasema huyu mtu huyu Ruto anasema ati Riggy G ni mkabila. Kama kuna mkabila Kenya hii, ni Ruto. Ni Ruto. Ni kweli ama si kweli? Kalonzo ũla ũmũnengie Mithika Linturi keki ya kũlilikana mũthenya wa kũsyawa kwake, aithingĩlĩla kavinda ka nthĩ ya Kenya yelekele ũsakũani mũnene wa 2027, Akenya kuma isionĩ syonthe vaa nthĩ ya Kenya meenda ũũmwe, wĩananu na ũtongoi ũla ũkwĩthukĩĩsya wendi wa mwene nthĩ. Ayongela kana ũlei nũkũendeea kũsukumĩĩa agenda sya kwaka nthĩ ya Kenya, vala kĩla mbaĩ ĩkethĩawa ĩinengwa ndaĩa na kũtambũlĩka nĩ silikalĩ. We must find a balance kwa sababu dunia nzima inataka haki za watoto. Akaharibu education. Akaharibu afya. Ameharibu uchumi. Na anatudanganya, kesho utasikia vile atajipiga kifua ati Kenya itakuwa first world country. Wengine sisi tumefanya Kenya. When I was Minister for Foreign Affairs, niliweka juhudi zote nikaleta United Nations in Kenya. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩĩtawa Meshack Nzei wa David. Aĩmi kaũntĩnĩ ya Kitui nĩmathuthw'a kũtwaĩĩsya kana kũtaanĩsya na nĩma na vandũ vake mayambĩĩsya nĩma ya kũĩthya indo kumana na ũalyũku wa nzeve na mũnyao ũla wĩkumbĩlĩte isio mbingĩ sya Ũkamba. Yourself and maybe tell our leaders one or two. Improvement from the previous month of August, I think attributed to the rains received. Along as color coding means it's alert phase, whereas the neighboring like Makueni is still normal. Assigned the levels of drought severity in terms of, so from here, we have the most recent report that we generated in November. Effects worse. And I requested him so that I come here. We need it, and we need to be very clear what we need. We have management and rangeland management. That's why we saw Hadi saa hii, mvua ambayo tumepata kama kaunti ni chache. Tulitabiri kuwa mvua itakuwa chache, lakini ile mvua tumepata saa hii inaonekana iko chache mno, na mimea mingi itaweza kufanya vizuri. Na sisi vile tunavyoambia wakulima ni kuwa hii ukosefu wa mvua sio mwisho wa mambo yetu, tuna alternative farming methods. Na mimi kama waziri wa kilimo, tuambia wakulima wetu wa shift, watoke ku rely on rain-fed agriculture to irrigated agriculture. Nauliza wakulima wote wale karibu na mito, zile dams tunaweza kuchimba, zile bores tunaweza kufanya, tuweze kuzitumia kunyunyizia mimea yetu maji. Irrigated agriculture is the way to go. Kingine ni sekta ya ufugaji, livestock sector, ambapo ukiangalia mbuzi zetu zitafanya vizuri hata kwa hali hii tulio. Tukiangalia pia ukulima wa kuku, poultry keeping, pia itafanya vizuri Kitui. Tukiangalia pia mambo ya nyuki, beekeeping and bee farming itafanya vizuri pia. Tumekuwa hapa na members of the county assembly na pia the county commissioner na pia the agriculture and livestock department led by waziri. Ilikuwa kuhusu, tunajadiliana kuhusu Twende, especially maneno ya community, which is Twende ni towards ending drought emergencies, kuangalia zile mikakati tunaweza weka, the bylaws na the communities na policies, legislation zenye zinaweza wekwa kwa hii project, and hii, zikisapotiwa na hii project ya Twende, ndio zisaidie nchi yetu kuendelea mbele. Na tunafanya, ina cover four wards in Mwingi North, which are Tseikuru Ward, Ngomeni Ward, Kyuso Ward na Tharaka Ward, na tulikuwa na representative wa all the wards wa community, na pia nini, na pia wa the county assembly, the elected members of county assembly from those wards. Na ile majadiliano imekuwa majadiliano mzuri, na sasa mbele tunaona kuko na hope. A very important person because he coordinates six counties and we are Ndũkathi vaasa, ndũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo. Ũvoo mũseo kwaku we mũsyaĩĩsya. Mbonge syonthe sya Nature Vital Wellness Center yu nĩ mbingũe kĩla mũthenya, kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ, kwambĩĩa saa 2 sya kĩoko nginya saa 12 sya ĩa wĩoo. Kĩla ũvonge yu wĩna ndakĩtalĩ wĩna ũtũĩka mwĩanĩu na mũvĩtũkĩthye nĩ selekalĩ kũiita maitũmĩa natural medicine. Thokea ũvonge ũla wĩ vakuvĩ naku ũkwate ũiiti. Kwa maũvoo mbeange, no ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722533833, kana 0757590590. Namba ii nĩ 0722533833 kana 0757590590. Ũima waku wa mwĩĩ ũyĩsa kweteela, kwoou ndũketeele. Nature Vital Wellness Center yu tũvingũĩte kuma wa kwambĩlĩlya nginya wa thanthatũ kũkũetea ũiiti mwaĩlu vakuvĩ naku. Nũkũtetheka na ũiiti mwaĩlu. Edition ya katatũ ya Gavana Wavinya Ndeti Cup Football Tournament tieno. Watu wangu wa Machakos, are you ready for Governor Wavinya Cup? Kuma matukũ 20 ma mwei wa kenda, twendete nginya grand final ĩla ĩkethĩwa matukũ 13 mwei wa December. Na nĩ kuma ward level, mũsindi ndasema na silingi 20,000, first runners up akathi na silingi 10,000. Lilikana nĩ aũme kana nĩ imwana o ũndũ ũmwe na eĩtu. Nthĩnĩ wa sub county level, mũsindi ndasema na silingi 200,000, first runners up silingi 100,000, na ĩndĩ nthĩnĩ wa grand final, wina kana mũsindi asembe na silingi milioni 1, first runners up silingi 500,000, second runners up silingi 200,000, ũndũ ũmwe na third runners up silingi 100,000. Tupatane uwanjani as we cheer our teams and nurture talent. Amũika na ala mendete mũvĩla, tũisisya inengo syoo, o ĩngĩ tũkavanda mĩtĩ, na o ĩngĩ twĩthĩwa na ĩvuso ya mental health sessions. Gavana Wavinya Ndeti Cup third edition, tuimarishe mazingira, tucheze ball. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 8 mwei wa 12 twĩ Makĩndũ Sky Go Shops kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving School, kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Kathonzweni Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 10 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 1 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 2 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 3 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũmanĩthya. Tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mũsili mũnene wa makoani kotinĩ wa Mombasa, Gladys Olimo, nĩwaumya mwamũlo kũendeea kũsiw'a kwa esilĩlwa mũonza ala mekĩiwe mbĩnĩ maikonanw'a na ũtandĩthya wa ndawa sya kũmila mũthemba wa methamphetamine, ila syĩ na lato wa silingi milioni 192. Ũu nĩ kũatĩanĩa na ũkũlyo kuma kwĩ mũvĩa wa kũkitana ndawa sya kũmila wa Anti-Narcotics kwenda kũnengwa mĩthenya ĩngĩ 10 kũendeea kwĩka ũkunĩkĩli. So, wana miavuli ambao leo hii pia wameweza kutuandalia gwaride, ndege hii ikiwarusha wana miavuli takriban fiti 12,000 juu ya bahari wakati wa operesheni na pia wakati wa mafunzo, zikiwa ni ndege C-27J Spartan. Basi Mheshimiwa Rais, zitafuata sasa ni ndege za kivita kama tunavyoshuhudia pia kutoka upande huo huo. Ndege hizi zikiwa sita, zikiweza kuunda mfumo six ship diamond formation. Leo hii zikiwa chini ya formation lead Major Alois Kemboi. Ndege hizi zikiweza, Mheshimiwa Rais, kuachana ili kila moja kuweza kutuletea maonyesho ya manuva hapa mbele ya jukwaa, jinsi marubani hawa huweza kukabiliana na adui. Representation. However, the same has to be done in the presence of the written. There is. The problem is, Your Honor, the request and which the question you have given is the respondents be remanded at Port Police Station, Kilindini. The regional office. Yes. Yeah, but what I was responding, Your Honor, if you allow me, is that the regional officer that Ms. Ogada is suggesting should be present is based at the regional headquarters next to State House. Geographically, it would be impossible to see someone. The regional in charge? Or anti-narcotics unit is housed at the regional DCI headquarters, in the opposite end of town after State House. Your Honor, therefore, to see someone at the port in his presence is to say we will not see them. Your Honor, at the Port Police Station, Your Honor, at the Port Police Station, there is an office and officers working under anti-narcotics unit. I therefore suggest that a proper direction would be we see them in the presence of an officer of anti-narcotics unit, particularly the ones at the port, because to get this man at the regional headquarters and to take Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Nĩ ĩndĩ ũsyaĩĩsya mwĩlũ wĩlungula syatalya va Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtawa Betty wa Mwania, tinda nesa.